The DC Presidenti wantu osauka woyamba kuno ku Malawi. Mmene ndazukira lero, mmene ndafokera lero, sindinayenereso kuti ndijambule audio. Koma chifukwa chokuti ine ndimakonda kuyima pa chilungamo. Chifukwa ine ngati nditi ndizafera mbendera ya chilungamo. Chimene ine ndimakonda kumachilankhula. Ndipo ndikudziwa kunena kuti anthu ambiri munadabwa kuti sindikujambula maaudio masiku amenewa. Ndinali nditachoka chifukwa ine ndimafuna ndizikaziona zinthu ndi maso. Ndinapita ku South Africa kukaona anthu mmene akuvutikira, ndipo ndapita ku Western Cape, ndapita ku KwaZulu Natal, ndapita ku Johannesburg, ndapita ulendo kukafika ulendo kukafika madera osiyana-siyana, kuphatikizapo kuja kumachedwa kuti ku Durban. Zimene ndaziona kumeneko ndikanakhala wina ndikanangomalira misonzi, chifukwa ngati kuli kuvutika Amalawi ndiye akuzunzika kopsa. Andi ndikudziwa kunena kuti chilungamo chimene ndikufuna kunena lerochi anthu ambiri adana nacho, komene ndimakhulupirira pakunena chilungamocho, ndipo zili ndiwe uchitenge chilungamocho kapena usachitenge. Andi chilungamo cha lero chikulunjika kwambiri kuboma kunena kuti inde ngakhale mwayambapo kumathandiza anthu amene ali ku South Africa kumabweresa kuno kumuzi, koma zikuoneka kuti zinthu zimukuzipanga ate slow pace. Ine ndakaona ndi maso ku South Africa ko mmene kuliri. Ine akuluakulu munayenera mupange machawi, chifukwa tikulankhula pano kwasala 12 days, koma ngakhale kwasala 12 days Amalawi akuphedwa, Amalawi akuzunzika. Kuona amayi ndi ana amene ali m'makampu osiyana-siyana ngati kampu ina ya ku Durban. Tithokoze mwina anzathu achisilamu ndi amwenye ndi makaladi ndi amene akumapita mwina kumapasa anthu omwina ka buledi, koma kuli mavuto. Andi panayenera inu aboma mupange machawi, chifukwa ngati simuyisamalira nkhani imene ya ku South Africa mujapo 0/10. Ku South Africa anthu akuzunzika kopsa. Ndidanenapo mbuyo mukunena kuti boma taona nimene akupangira anzanu maiko ena akutenga anthu awo kumapita nawo kwawo. Kodi inu mukupanga chani? Kuli madera amene ngakhale za mabasizo sakuziziwa, kulibe information ina iliyonse kuti kapena basiyo akakwerera pakuti. Andi ndiye kuli katangale amene anthu ena akumapita m'madera mwina ndikumatenganso ndalama za anthu amene akuzunzikawo. Kodi kuli kuombedwa tiye gasi, kuli kuphedwa, kuli azimayi kuberekera m'makampu. Mulibe china chilichonse choti angatetezedwe kuzizira amene kukuziziriramu anthu athawa ena akumagona kumapanga kuti mwina akhoza kupulumusako moyo. Boma la Malawi munayenera mupange machawi. Andi ndikufuna ndikuuze ninu a DPP kuti chimeneto anthu amakusankhirani pa 16 September paja anaona kuti iniyo muli ndi experience, adaona kuti mkulukuta moyo akhoza kuwathandiza. Koma leroli ndikukuuzani ndithu za mabasizo anthu akungomva kuti kuli mabasi. Inde taona mabasiwo, taona asaidi akukalandira anthu ochokera ku South Africa. Komatu ndikufuna ndikuuzeni munayenera mupange machawi. Kodi ziko la South Africa sizili ngati ku Malawi kuno? Ndi ziko lalikulu kwambiri. Kuti munthu uchoke mu Johannesburg ukafike ku Durban, kuchoka ku Durban ukafika ku Pretoria simasewera, kukafika ku Soweto simasewera. Ndi ziko lalikulu kopsa. Andi panayenera kuti boma mupange machawi, chifukwa anthu ambiri ngati Siti Samala azafika kuno ali mitembo. Anthu akuzunzika kopsa ndipo anthu akupangidwa nkhanza. Andi inuyo Amalawi mmango asekerera anthu akunjawa ati kaya the home heart of Africa, komatu kunjawa ku Amalawi akuzunzika. Kuzunzika kuona inuyo situation mmene zilili, iniyo kumangogwesa nokha msonzi. Andi ndikufuna kuti audio ya lero ndiyichite dedicate kwambiri kwa anthu amene akuzunzika muziko limene la South Africa. Makamaka polunjika kwa iniyo aboma pokukuuzani chilungamo. Ndikudziwa kuti ena mwayamba kutukwana, koma chilungamo chake nchonena kuti nkhani iyi it is a political matter. Ngati simusamala ndithu mudziwe kunena kuti anthu akwiyananu inu a DPP munayeneranso osakhala kumangogwirisa ntchito mabasi okha ayi. Munayenera kutenga ndege. Kodi ndege kuchokera ku Blantyre kukafika ku South Africa ndi 2 hours.
kuchokera ku Lilongwe ndi 2.5 munati mwaitenga ndege ijayo mmene amapangira maiko ena kukatenga kwa anthu aja mwina kuyenda 6 times pa siku mmene tilizikwana pasate kumene anthu ati aphedwe kwambiri anthu ambiri atachoka komanso mukanapanga ndondomeko ndi kusowa kwa mapasipoti kodi anthu amene ali undocumented ayenda bwanji chifukwa ukoko tikulibe zamaseweratu palibe zokuti mukamona mmene mmapangira inu munthu mukamona mzungu kapena wakunja wa ku Nigeria ndikumamusekerera kumene kuakupha zeni andi apapa ziko la Malawi linayenera kungothesaso ubale ndi ziko la South Africa kuti pamene zafika pa basi amade paere chifukwa anthu athu akuzunzika kuopsa kodi tu ndikuti ine ninapita kusowa ku ndinali ndikuyenda ndayenda madera onse ndikuona mene anthu akuzunzikira ineyo kumangogwesa nsonzi ndipo ndilibe mphamvu olo mama pano mene ndikulankhulamu ndilibe mphamvu ena ndi munandiona ndikukwera pa Kamuzu International Airport munandionanso ndikusika nkhani siyokwera ndege iyayi koma ninayenera kuti ndikaone zinthu fache nthawi zina timangonena zinthuzi osapitapo pa ground ipo ine ndakazionera ndekha ndi maso kuona amalawi akuomberedwa kuona ana akubadwira mmakampu kuona azimayi akulira kuona makampu mosemo zakudya mulibe kumafusa kuti akalindo tauzeni amuthalika kumene kwefeyo tikufa kuno akalindo tauzeni aboma atamange ife tikuphedwa kuno komano reaction yake the way we are doing the things tikutenga ngati zinthu zili bwino ku South Africa ko ndipemphe kunena kuti boma tapanga ndi machawi kuboma tu is a big enterprise boma ndi chinthu cholemera kwambiri pano pamukhoza kuchita chata ndege andiso mukutengaso mabasi a anthu omwe wako apanga nkhaza anthuwo instead of taking mabasi a Malawi ku Malawi kunoti kuli anthu ali ndi mabasi yawo akoza kuwapanga haya mabasi amenaja ndikukatenga anthu athu ndikufika nawo bwino safely simungatenge ndaniso ndikumaka muchita hayala anthu amene waja ndi anthu oyipa kwambiri andiso ndi mmene ziko lilili ndi zinthu mmene zilili kunayenera monga mmene ndanenera kutenga ndege ndikumaka atenga anthu anja ndikumabweresa chifukwa mmene zilili madera ambiri ndizomvesa chisoni andi ndipemphe pano kunena kuti nkhani isakhaleso ya boma yokha kumene kujatu kuli asilamu kuli akristu inuso amipingo akuno ku Malawi mwachisanzo wa CCAP sipaja mmakang'anirana ndalama za ku South Africa za machali cha ku South Africa ino inali nthawi yotenga mwina mabasi ngati mene alili amachali josiyana ngati ku Lilongwe ku Blantyre St Columbus ku HHI kutenga mabasi amene aja ulendo nawo kukatenga anthu inu a service day mukutani kumene koko kukufa anthu anu asilamu mukutani kumene koko kukufa anthu anu komanso mwapadera nimafuna ndithokoze ndili kumeneko ndinamva kunena kuti abushiri akufunanso nawo apereke mabasi yawo atupere muluzi aperekaso nawonso ndalama almost 5 million komanso pali ma individuals ena ngati onjezani Kenani ali ndi initiative imene yakusongesa ndalama izinso ndi nkhani yabwino fache tikaasira aboma 12 days yachepa 12 days sikalekale tuya kumene kuja kuphedwa anthu andizija kunena aboma la South Africa ona kuti aye anthu athu asamapange nkhaza anthu ena palibe opanga nkhaza munthu wina zimene ja angokamba kuti mwina ziko lose lapasi lione ngati kumene kujako zinthu zili bwino koma zinthu sizili bwino anthu amene aja ndi anthu oyipa pena munamva po video imene anthu amadanda kuti aboni kalindo bwanji mutipangire mademo mumangopanga mademo ku Malawi kukhakuja kumene kuja kunali anthu aja kupsha mtima atandiona ine nditabwera pa kampu ina yake chonde nkhani imene iyi ino a DPP ngati simusamala nayo anthu amene anakukhulupirirani aja ovota aja akhumudwa nanu tazipangani nthawi zina ino anthu andale machawi akanakhala kuti amene aja ndi ananu amene ali ku South Africa aja kale atabwera koto koma chifukwa choti ndi amalawi amene amangofunika nthawi yovota ichi ndiye chilungamo chachetu wina akwiye asakwiye koma nkhani yake ndi imeneyo andi tinayenera tibwere pamodzi ngati ziko tisasire nkhani iboma lokha monga mene akupangira onjezani Kenani mene akupangira Bushiri ujayo mene akupangira atupere muluzi ngakhale kuti kuno ku Malawi muonaso nkhani imeneja ilo wandaleso kuna kuti atupere muluzi athandiza bwanji akufuna akhale president
iyi Bushiri ndiye anayamba kale program yofuna kukhala president. Iyi amene akupereka ndramawo akufuna amuonese ngati president Mutharika ndi wolephera. Oyi iyi si nkhani yaboma yoka, iyi ni nkhani yopulumusa amalawi athu anzathu amene ali ku South Africa. So aboma munayenera muzuke kubedi kumene mukugonako, ngakhale inde tikukuthokozani kuti mwayamba kuchitapo kanthu, koma ndi mmene zinthu zilili ku South Africa munayenera mupange machawi. Munayenera mupange machawi, andi ino amipingo munayenera mulowererepo, mabungu ena munayenera mulowererepo. Even ino aboma ngati mwaona kuti zinthu zakuvutana, you need to press an SOS button. SOS button yopempha maiko ena paja ife ndi azatengetu anthu opempha. Ndiye tikapanga manyazi amalawi ambiri abwerera kumuzi ali mitembo chifukwa zinthu kumeneko sizili bwino. Anthu kumachita kulira atandiona kundilirira inenso kugwesa misozi kuti nanga ndipanga bwanji ine chuma ndilibe chimene ndingatengere anthu. Kuona anthu ene akugona muchire, anthu opanda mapassport, andi nkhani yopanda mapassport iyi munayenera muiganizire nsanga, chifukwa anthu ambiri so anachita apply mapassport ku South Africa paka na lero samapasidwa mapassport yawo. Kodi ulendo onati ukhalepo mawa ayenda bwanji? Panayenera munakagwirizana Minister of Foreign Affairs, mukanapita ku South Africa mukagwirizane ndi dziko la South Africa, ena omwina Mungu apasa maujene maborder pass kuwalembera mapepa chifukwa kuti tiyambe ya passport pakali panopa ndi 12 days. Zinthu sizili bwino. Muzimva ino andale, vuto la ino andale ndi anthu ena mmadana ndi chilungamo, koma muchilungamo muli uthenga. Munthu akamakuuza chilungamo ndiye kuti akukukonda, munthu amene samakuuza chilungamo ndiye kuti samakukonda. Kuli anthu ena ife timakonda kumangoyimba mmanja, kumaona ngati tikanena chilungamo chikwauza akuluwo kuti zinthu sizili bwino. Ndiye kuti akulu adana nanu, koma chilungamo chonena kuti DPP musamale kwambiri. Zinthu izizi zikuyidikira inuyo. Akanakhala kuti akulamulira mwina ndi omwe aja MCP aja sikutukwana kwa chetu. Chakwera iwe chakwera chakuti chamako, chakwera iwe mwakuti kumatukwana anthu aboma, kumatukwana akulu. Koma apapa zinthu zatiyang'anira pamphuno. Kodi ino a DPP mukutipo chani? Ukoko kuli miyanda ya anthu amene akuzunzika. Vuto ndilonena kuti kuno kwathu kulibe job creation. Kuno kwathu anthu amathawa chifukwa mwina yolo ntchito akaipeza ndalama yake ndiyochepa. Kukanakhala kuti kuno kuli ntchito zaphwamwamwa komanso kumalandira ndalama zaphwamwamwa, sibwenzi pano anthu akupita kumapita maiko ena ndi kumakazunzika mmene akuzunzikiramo. Ziko lodalisidwa ngati ili kuli miyala ya mtengo wapatali. Kodi kauniuni ujayo anapangidwa 2012 uja, kodi amene jazosatira zaje munazisiya pati? Kodi munotu Malawi muno tilakhala kuti tili serious ndikuyang'ana ku mining sector ku zinthu zikoza kukhala bwino, ziko ndikulemera, koma lero anthu akumabweramo muno ma Nigerians ma Chinese ndikumaba miyala yathu ndikumapita nawo iyo ndikumakalemera. Komanso andale ambiri munagulagula malo amene muli ma deposit. Report limeja mutalimva munakati gulagula malo kumeneko, lero zosatira zake ziko lili kunkerabe kusauka. Kodi anthu azapita kunja pakanaliti ndikumakazunzika maiko aeni ena amafika pomasambisa ndondocha mpaka ujayo, koma ometedwa ngomusambisa mpaka ujayo zili ndondocha. Kodi kunja kunoto anthu akupanga za satanic, anthu akupanga zokhwima. So boma mukanakhala pansi ndi ma development partners yanu, ama businessmen, kukhala pansi ndikuona kuti how do we treat this emergency? This is an emergency. Tione kuti kodi creation ya ntchito ikhala bwanji. Kodi nkhani ya mining iyi, kodi anthu azingokamba kuti kwakuti kuli migodi, kwakuti kuli golide, kwakuti kuli ujeni miyala ya mtengo yapatali, koma ndithu zinthu zokumangobedwa ndi anthu obwera. Mukanapanga zinthu moganizira amalawi ainyake aziko lino, akaipezanso miyalayo ndipaja mukupita kumaka atibula, kumaka amenya kwaochera malo awo. Andi izizi munayenera muganizire kunena kuti achinyamata ambiri amene ali ku South Africa anapita kumene kuja osakhala kufuna, koma anapita chifukwa cha kusowa kwa ntchito. So uthenga wanga mama wa uno, mukuyenera musamale kwambiri inu aboma, muyenera mupange machawi pamene mukuyang'ana mbali zina mwachisanzo mene ma pensioners akudandaula paka na lero ma pensioners sanalandire ndalama zawo.
akudandaula mapensioners pamene mukuyang'ana zimenezo kuti mwapase ndalama zawo tapanga ni machawi kuti mutenge ndege mukatenge amalawi ikhoza ndege kuyenda mwina ka 8 pasiku amalawi azibwerako mukachedwa mupeza kuli mitembo izi ndanena zili ndi inu mutukwane tukwanani koma chilungamo chake chonena kuti ku South Africa ku KwaZulu Natal Johannesburg ku Durban Western Cape zinthu sizili bwino amalawi akuzunzika kwambiri ndipo pano pamwinaso kuli bwino tingokonza mademo kuti nawonso amene ali akunja munomo Malawi anyamuka azipita ife osalolera uchisiru umene kuti ati tizikhala home heart of Africa abale athu akuzunzika ife ndiye tizisekerera anthu akunja amene wanso aku South Africa munomo atuluka azipita kwa amayi awo ugalu ngati umene usamachitike kuno ku Malawi omasekerera anthu amene akuzunza anthu athu ubale uthesedwe monga amene apangira ziko la Tanzania ziko la DR Congo ziko la Botswana ziko la Zambia kuthesa maubale ndi ziko la South Africa koma ife basi tangokhala vyende kumasekerera no we are going to do something anthu athu akuzunzika kwambiri mademo achitika posita zikachitika abale athu akangobwera nafenso tipange mademo okuti onse nawo swakunja azipita tisalemo agalu amene wakutibera zinthu zathu akuba ujeni golidi wathu nafeso tikhale ndi zinthu zathu konkuno ku Malawi tizine mbana ntchito tokatokaso nafe chifukwa mpeni kwa mpeni diso kwa diso zonyengererana ayi Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village TA Mabuka box 76 Molanje Malawi Southern Africa.